Bu kurabiye benden çok istenmişti. Bütün püf noktalarıyla yapıyoruz. Portakallı kurabiye tarifi. Asla şaşmayan, lezzet garantili harika bir portakallı kurabiye yapıyoruz. Buyurun yapımına başlayalım. İlk önce portakallarımızı kesmekle başlıyoruz. Bunun için 3 adet ince kabuklu portakal kullanacağım. İlk önce portakalımızın baş kısmını geniş olacak şekilde alıyorum. Daha sonra portakalımı ince ince olacak şekilde kesiyorum. Bu esnada keskin bir bıçak kullanırsanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Portakal dilimlerim bu şekilde ince olacak. Daha önce bu kurabiyeyi denediniz mi bilmiyorum ama ben tadına bayıldım. İlk önce kabuğu sert gelir mi düşündüm ama kesinlikle çok güzel oldu. Mutlaka denemeniz gereken bir kurabiye, özellikle portakalın aromasını, tadını sevenler için. Portakalımı güzelce dilimledim. Arka kısmında geniş olacak şekilde bırakıyorum ve kestiğim portakal dilimlerini havlu kağıdın üzerine alıyorum. Bu şekilde portakal dilimlerinin suyunu güzelce çektireceğiz. Bu aşama çok önemli. Kurabiyemizin sulanmaması için, güzelce pişmesi için mutlaka portakal dilimlerimizin suyunu güzelce çektirmemiz gerekiyor. Tekrar üzerine peçete koyuyorum ve tekrar bastıra bastıra portakallarımızın suyunu alıyoruz. Hatta yetmedi, tek tek elime aldım hepsini. Tek tek peçeteyi bastıra bastıra suyunu güzelce çektirdim. Ne kadar önemli olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Portakallarımızın güzelce suyunu bu şekilde çektirmiş oldum. Şimdi hamuruna geçelim. Hamuru için karıştırma kabına 125 gram tereyağı veya margarini alıyoruz. Üzerine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı nişasta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Malzemeler birbirine girsin. Krema kıvamına gelene kadar bir güzel karıştıralım. Şimdi üzerine 3 su bardağı unu ilave ediyorum. Daha önce yaptığım bir kurabiye olduğu için tam ölçüsü bu. Ama unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. O yüzden mutlaka unu azar azar ekleyelim. Daha sonra kurabiye hamurumuzu güzelce yoğuralım. Kurabiye hamurum hazır. Güzelce yoğurdum. Kıvamını da size göstermek istiyorum. Bu şekilde olacak. Fazla sert bir hamur olmayacak. Şimdi tezgaha alıyorum hamurumu ve yavaştan toparlıyorum. Üzerine de bir yağlı kağıt koyuyorum rahatça açabilmek için ve merdane yardımıyla yavaş yavaş hamurumuzu açıyoruz. Fazla inceltmemeye dikkat edelim. Ne çok ince olacak ne de çok kalın olacak. Biraz sonra göstereceğim size tam nasıl olacağını ama mutlaka fazla inceltmemeye dikkat edelim. Yağlı kağıdı görüyor musunuz? Aslında bu şekilde de anlayabilirsiniz. Yağlı kağıdı geçmiyorum neredeyse. Böyle tam genişliğinde olacak şekilde açıyorum. Orta köşelere gitmiyoruz tabii ki. Orta genişliğinde olacak şekilde açıyorum. Daha sonra yağlı kağıdı üzerinden alıyorum ve istediğiniz bir aparatla yuvarlak olacak şekilde şeklimizi kesiyoruz. İstiyorsanız bu esnada bardak da kullanabilirsiniz. İstiyorsanız benim gibi çiçek şeklini almasını istediğim için böyle bir aparatla şeklini veriyorum. Portakal dilimlerine uygun keserseniz de çok daha iyi olacaktır tabii ki. Etrafındaki fazla hamuru toparlıyorum. Birazını toparlıyorum ve hemen kestiğim şekli alıyorum. Yavaş yavaş alalım. Dağılacaktır. Yumuşak ve hassas bir hamurdur. Bu şekilde alıyorum. Yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisine hamurumu aldım. Şöyle bir tane daha alıyorum. İnceliği bu şekilde olacak. Bütün hamuru bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisine hepsini alıyorum. Toplamda 20 adet oldu. Üzerlerine portakal dilimlerini yerleştiriyorum. 2 fırın tepsisini aynı anda pişireceğim bu arada. İkisini aynı anda fırına koyacağım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında fanlı ayarda pişmeye gönderiyorum. Hadi bakalım
Kurabiyelerim fırına. Kurabiyelerim fırında 14 dakika içinde pişecektir. Fazla kızartmadan kurabiyelerimi fırından alıyorum. Kurabiyelerimi güzelce soğumaya bırakıyorum. O sırada da çikolatasını hazırlayalım. Benmari usulü çikolatamızı eriteceğiz. Bunun için 60 gram sütlü çikolata, 60 gram bitter çikolatayı eritip geliyorum. Hatta sıcak suyu da altına koydum. Portakallarımızı batırdığımızda sertleşmesin diye hala sıcak suyu altında. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve portakallarımızdan bir tanesini alıyorum. Güzelce çikolatayı buluyorum. Çikolatayı batırınca bayağı geniş bir çikolata alıyor. Onu kaşık yardımıyla şöyle bir açıyorum. Daha sonra tepsiye geri koyuyorum. Üzerinde isteğe bağlı fıstık, fındık artık ne istiyorsanız serpiştirebilirsiniz. Ben üzerine fıstık serpiştiriyorum. Kurabiyeyi deneyecek olan herkesin mutlaka yorumunu, beğenisini bekliyorum. Kanalıma da abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Kurabiyelerimizi hazırladık. Güzelce soğuduktan sonra da kurabiyelerimi servise alıyorum. Portakallı kurabiyemiz hazır. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle herkesin çok seveceği harika bir kurabiye yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.